Ukrain jurnalisti Roman Suşçenkonıñ azat etilmesi içün Ukraina Donbassta yaqalanğan Rusiye arbiylerini boşatmağa razı. Bunı prezident Petro Poroşenko Avstriyanıñ Profil neşirine bildirdi. Devlet yolbaşçısı daa bir kere ukrain mabüsleriniñ azat etilmesiniñ emiyetini qayd etti. Bu, Minskte üç taraflama kontakt gruppasınıñ körüşüvlerinde muzakere etilgen esas meseledir. Umumiy ğayret sayesinde dekabr ayında Donbassta cenkâverler tarafından tutulğan 74 reine azat etilgen edi. Ukrainanıñ eñ azından 66 vatandaşı qanunsız sürette Rusiye ve işğal etilgen Qırımda tutula. Bu, uquqqorçalayıcılarnıñ malümatıdır. Kreml mabüsleriniñ azat etilmesini tezleştirmek içün tuvğanları Avropa Birligi, NATO ve Yediler gruppasınıñ memleketlerinden yardım soraylar. Ukraina prezidentine ise Rusiye ve işğal etilgen Qırımdan siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi boyunca ayrı muzakereler meydançığını teşkil etmege teklif eteler. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Endi aman-aman yarım yıl devamında 19 yaşında ukrain Pavlo Grib Krasnodar SİZOsında buluna. Rusiyeniñ Federal telükesizlik hızmetiniñ hadimleri oğlanı Aqrusiye territoriyasında tutıp esir etti ve dersiñ terror eylemini azırlağanında qabaatlanğan edi. Pavlo hasta, amma Rusiye quvetçileri oña lâzim olğan ilâclarnı bermege musaade etmey. Noyabr ayında ukrain konsulı Pavlo ile körüşken edi. O vaqıt diplomat ukrainniñ sağlığı daa beter olğanını qayd etken edi. Şimdi onıñ ayatı daa da büyük bir telüke astındadır. Дуже боляче про це казати. Bunıñ aqqında söz yürsetmek pek zor, amma bir afta evelsi advokatnıñ bizge bergen malümatına köre, oğlum er vaqıt sağlıq alına şikâyet ete, aşqazan ağrısına. Bu oña tibbiyet yardımınıñ berilmemesini, em de sağlığı içün zaruriy diyeta tutulmasını köstere. Ayatı telüke astındadır. İşğal etilgen Qırımda ukrain siyasiy mabüsleriniñ aqları ile bağlı vaziyet daa da müşküldir, çünki anda ukrain konsullıqları yoq. Yevgen Panovnı Rusiye quvetçileri 2016 senesi yazda tutıp alğan edi. Onıñ Qırımda diversiya azırlağanı ilân etilgen edi. Qanunsız sürette Aqmescit SİZOsında tutula. Tak zvani slidçi organı çiniti tisk. Qanunsız taqiqat organları kene Jenânı ezmege, advokatlardan vazgeçmege, taqiqat ile añlaşma imzalamağa talap etmege başladı. Olar oña, Ukraina bir şey yapmay ve yapıp olmaz, dep basqı ete. Dersiñ, advokatlar tek aqça ala, amma bir şey yapmay eken. 20 yıldan soñ degil de, beş yıldan soñ azatlıqqa çıqmağa isteseñ, qabaatını qabul et, dep turalar. Bu seniñ qurtulmaq içün yekâne fırsatıñ, deyler. Ukrain siyasiy mabüsleriniñ azat etilmesini tezleştirmek içün tuvğanları Ukraina prezidentini muzakereler platformasını teşkil etmege çağıra. Kreml mabüsleriniñ tuvğanları birliginen prezidentke muracaat yazdıq, onıñ ile körüşmek ve Kreml mabüsleriniñ azat etilmesi boyunca vekâletli institutnıñ teşkil etilmesi aqqındaki meseleni muzakere etmege isteymiz. Çünki ORDLO mabüsleriniñ meselelerinen İrina Geraşenko oğraşa, Minsk meydançığında muzakereler alıp barıla. Biz Rusiyede ve işğal etilgen Qırımda qanunsız sürette tutulğan ukrain vatandaşlarınıñ azat etilmesi içün aynı teşkilâtnı meydanğa ketirmege isteymiz. Siyasiy mabüslerniñ tuvğanları ve uquq qoruyıcılar Avropa yetekçilerinden yardım soray ve mektüplerine fevral 16-sında başlanacaq telükesizlik meseleleri boyunca Münhen konferentsiyasınıñ iştirakçilerinden cevap bekley.